himself. A pure devotee of the Supreme Lord doesn't advertise himself that I am a pure devotee. Everybody knows. He will not consider himself as a pure devotee, but by his action, by the qualities that emanates from him, everyone can see that he's a pure devotee. So this Kaviraj Khan, he doesn't want Haridas Thakur to be more popular than him. So he made a plan to defame him. So he called all the prostitutes in the area in Benapol, where Haridas Thakur is chanting his 192 rounds. And when he called all the prostitutes, there's only one says that I will do it. I will do it. And I'm going to make sure that he will fall down. Just give me 3 nights. It's 3 times, 3 nights. So when she approached Haridas Thakur says, okay, just wait. Wait here because I have not finished my rounds yet. I committed to chant 10 million times the holy name of the Lord. You know, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, to prepare his preaching mission, how many rounds he chanted? 1 billion. We cannot even finish our 16 rounds. We're trying hard to finish our 16 rounds. And we think we're big, big preachers. So Haridas Thakur says, you just wait. And Haridas Thakur is chanting in front of the Tulsi. It is one of the ways how we can increase our quality of chanting. And the other day when I went to Prabhupada's house, I saw there was a Tulsi over there. It's very good. So while Haridas Thakur is chanting, then the prostitute is also hearing the holy name. And Haridas Thakur is chanting Sudanam, pure chanting of the holy name, in love of God. So when the sun started to rise, he finished his quota for the day. And he told Hare Krishna, Guru Maharaj. Yeah, good morning. Thank you very much for coming. Please accept our humble obeisances, Guru Maharaj. Thank you very much. So today is still New Year's Day, and not many people may come. Alright. Yeah, thank you. But Should be more on New Year's. Yeah, Start the year right. yes. Hare Krishna. ます。おはようございます。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今日は初めてのクラスですよね。はい、そうです。はい、30分になりましたので、よろしくお願いします。ありがとうございます。Guru Maharaj, you will be able to chant Jarada Madhava? No, you please do. はい。それでは、明けましておめでとうございます。ジャラダマダバ歌わせていただきます。
Jaya. Right now, はい、ありがとうございました。 I just wrote you, Oh, it's really? 10 p.m. if it starts at 4 Lagos time. Eh? 6 hours later than Nigeria. 今でまたお電話中ですね。今日は 6 hours 14 later than Nigeria. 4 Sure, o'clock not- Nigeria is right. 10 o'clock at night. 節です。 So it's yeah, like 7 or 8 is all right. Okay, thank you. Sorry, I got interrupted. Pretty good. We got 9. That's about. Is this another new link today? Oh, yes. Yeah, you're in a right link. The new link. Made by Chaitanya Mangala-san. That has to be corrected. I don't know. The devotees in India are not responding to. Anyway, everything's going good. Thank you. Yugala Preeti had a good chanting at her first yoga class of the year. Oh, really?
We had Rath Yatra here. あ It's about 100 devotees or more. あ、100人以上のディボーティーで、今日はラテアトラのお祭りがあったそうですね。昨日ですかね。 I'm sure that many temples had big New Year's festivals, kirtans. And お正月の元旦のキルタがたくさんのテンプルでなされたそうです。 so we just want to always be new and fresh. That's Krishna's Nitya Navana Yavanovana. Eternally new and fresh all the time. 常に永遠に、常に新鮮でフレッシュでいるように。ということです。Okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Devim Saraswatim Vyasam. Devam Saraswatim Vyasam. Tato Jayam Udayayet. Tato Jayam Udayayet. Okay, is it verse 11? Should be 10, Guru Maharaj. You didn't have a class yesterday? No, today was we got the Srila Prabhupada's lecture. Oh, okay. Okay. Ata Atta Chamasvashuta Shamasvata Me Rajo Bhuvo Jogo He Ajanatas Ajanatas What Tuvat Pritak Patak Isha Isha Manina Manina Ajavale Panda Avarepanda Tamo Tamu Anda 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 Dakshusha Shisha Esho Anukampyo Anukampyo Nai Nai Natavan Natavan Iti Iti Atakchamasvatschutame Rajo Bhuvo Atakchamasvachutami Rajobuko Yajanat Yajanatas Tat Pritagi Shamanina Ajanata Santanata Pritagi Shamana Shamanina Ajavale Panda Tamonda Chakshusha Avarepanda Tamonda Chakshusha Esho Nukampyo Mainatavanati Atakchamasvatschutame Rajo Bhuvo Yajanatas Tat Pritagi Shamanina Ajavale Panda Tamonda Chakshusha Esho Nukampyo Mainatavanati
でしショーカンピョマイナタバンイティ。アタシャマヌバチュタメラジオ。あたしゃまアタクシャマジュタメラジョブボ。ナストバティシャマニナ。やじゃなすラジャマスクワトプリタギイシャマニナハ。アジャバレパンダモアナンダチャクシュシャ。あじゃあばラジャバレパンダタモンダチャクシュシャ。カントマナタバニティ。えしゅあぬかカンピョマイナタバンイティ。アタハクシャマスバチュタメラジョブボ。アタクシャマスバチュタメラジョブボ。ヤジャンタスタバタプリタクイシャマニナハ。じゃあなたタスバプリタイマイナ。アジャバレパンダタモアンダチャクシュシャ。じゃあばれパンダタモンダチャクシュシャ。エショアルカンピョマイナタナタバニティ。しゅあぬマイナタイティ。アタクシャマスタバチュタメラジョブボ。アタハクシャマスバチュタメラジョブボ。シャジャナスタバプリティアギシャマニナ。ヤジャナタスタバトプリタクイシャマニナ。ジャバレパンダタモヌダチャクシュシャ。ヤジャバレパンダタモアンダチャクシュシャ。エショヌカンピョマイナタバニティ。エショアルカンピョマイナタバニティ。あたくしゃますばちたらめらじょぶぼアタハクシャマスバチュタメラジョブボ。じゃあなたすとばとりたぎゃしゃまになヤナタスタバトプリタイシャマニナ。あじゃあばれパンダたもあなちゃくしゅしゃアジアャジャバレパンダタモンダチャクシュシャ。えしゅあぬかんぴょうまいなたばにてエショナカンピョマイナタバイティ。Everybody? Okay. Ata, あった。 therefore, ゆえに please excuse, chamasva, シャマスま please excuse どうか許してください me, achuta, あちゅうた infallible Lord, 謝すことのない主よ me, ね、 me, 私私、 Raja Bhuva, ラジオブーバ who have taken birth in the mode of passion. ー劇場の様式で生まれた He, 日 indeed, 実 ajanata, じゃあなたジャナタ。 being ignorant, 知らなくて what, は from you, また pritak, タ。 separate, 分ける isha, イシャ。 a controller, 支配者 manina, マニナ presuming myself, そう言いますね。自分をだと思って aja, あじゃあ the unborn creator, 誕生していない創造者 avalepa, アバレーパ the covering, 多い anda tama, アンアンダダータマタマ。 by such darkness of ignorance, そのような無知の暗闇によって
anda, アンダ blinded, ー、盲目になって、 chakshusha, 着手した、 my eyes, 私の目、 Asha, 映写、 this person, この人、 This person anukampya, アヌルカンピア、 should be shown mercy. 表されるべき。 Mai, まあいい、 me, 私に、 Natavan, ナータバン、 having as his master. 自分の主人として受け入れて、 Iti, thus thinking. このように考えて、 Translation. Therefore, O infallible Lord, please excuse my offenses. I have taken birth in the mode of passion, and therefore simply foolish, presuming myself a controller independent of your lordship. My eyes are blinded by the darkness of ignorance, which causes me to think of myself as the unborn creator of the universe. But please consider that I am your servant and therefore worthy of your compassion. 翻訳、誤すことのない主よ。ですからどうか私の罪をお許しください。私は劇場の様式の中で誕生したため、自分のことをあなたから独立した支配者であると思い込んだ愚か者にしか過ぎません。無知の暗闇にくらんだこの目が、自分は誕生することのない宇宙の創造者だと思い込ませています。ですが、どうか私があなたのしもべであり、それゆえ憐れみをかけてくださるに値するとお考えください。Purport by disciples of Prabhupada. In his commentary, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains that Brahma wanted to present the following argument to the Lord. My dear Lord, because I've acted so badly, I certainly deserve to be punished. On the other hand, because I'm so ignorant, you should consider me an innocent fool and be merciful to me. Thus, although I deserve both punishment and forgiveness, I humbly beg you to exercise tolerance in this matter and simply forgive me and show your mercy. 皆様マイクをミュートにしてお聞きくださいね。解説です。シューラ・プラッパーダの弟子による解説です。この解説の中で、シューラ・ビシュワナータ・チャクラバルティ・タークナは、ブランマーは主に次のような主張をしたかったのだと説明しています。親愛なる我が主よ、私は非常にひどい振る舞いをしたのですから、罰せられて当然です。私はあまりにも無知なのですから、そんな私のことを無知な愚か者だと考えて、慈悲をかけてくださるべきです。ですから私は、罪と罰と許しの両方を受けるに値しますが、今回のことにはどうかこらえて私のことを許していただき、憐れみを示してくださいますよう、こに願います。気象寺さん、ミュートお願いします。The word Natavan, iti, indicate that Lord Brahma wanted to humbly remind Lord Krishna that he was, after all, Brahma's father and master, and should therefore forgive the unfortunate transgressions of his humble servant. Being every conditioned soul, whether he be Lord Brahma or an insignificant ant, falsely identifies himself with the material world, and in this way forgets his eternal relationship with the Supreme Personality of Godhead. Lord Brahma, because of his prestigious position as the cosmic creator, also tends to identify himself as the Lord of this world. And thus he sometimes forgets his position as an insignificant servant of the Supreme Lord. Now, by Lord Krishna's mercy, this false identification is being rectified, and Lord Brahma is remembering his constitutional position as an eternal servant of the Lord. ナータバンイティという言葉は、主ブランマーが主クリシュナに、結局のところ主はブランマーの父であり、主人なのだから、卑しいしもべの不幸な過ちを許してやるべきだ
ということを主に慎んで思い出していただきたかったことを表しています。主ブランマであろうと、取るに足らないアディであろうと、制約された魂は誰もが自分と物質世界を誤って同一視しているため、このように思考人格心との永遠の関係を忘れてしまいます。主ブランマンは宇宙創造者という権威ある地位のために、自分をこの世界の主だとみなす傾向があり、そのため思考主の取るに足らないしもべという自分の立場を忘れることが時々あるのです。Om Gyana Timirandasya Ganangana Shalakaya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavam Scha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sabadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Siddhanta Bhakti Vedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Desatarine Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namane Namo Varshavanavi Devi Dayitaya Kripabdaye Krishna Sambandha Vijnana Dayane Prabhave Namaha Namo Varshavanavi Devi Dayitaya Kripabdaye Krishna Sambandha Vijnana Namaste Gauravani Shimurtaye Dinatarane Rupanuga Virudara Siddhanta Dvanta Harane Namo Gorkishwaraya Satchitvairagya Murtaye Vipralamba Rasambode Padambujaya Te Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Shigora Karuna Shakti Rupa Nuga Varayate Gora Virbhave Bhume Stvam Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhoma Jagannathaya Te Namaha Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha Namo Mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tushe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavanishadi Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye
Okay, Happy New Year. Omedetou gozaimasu. 明けましておめでとうございます。There's a very important word here in this second word, chamaswa. チャマスバという2番目の言葉が非常に重要です。Chama is translated in different ways. で、このクシャマっていうのは、様々に、訳されます。Generally, forgiveness. 一般的には許すという意味で使われます。But also tolerance and patience. で、時には忍耐、耐えるという、そういう意味で、訳されます。Because those words are very closely related. で、非常に、類似した密接な関係に、あります。There's nothing exactly the same, but they go together. If you're not tolerant and patient, you can't forgive anybody. You just get angry right away. で、その文字通り全く同じという意味ではありませんけど、その忍耐心がなければ人を許すことはできません。And if we can't forgive, we get all this burning anger and hatred built up inside of us, and then we'd never be tolerant and patient. で、またその許すことがなければ耐え続けるということもできません。So, like I was saying, Bonenkai, that's kind of the same idea. Please forgive me. When we say in the morning, Vanchakalpa Trubhyas Chan, we should say it not only once in the morning, but it's supposed to be in that mood of please forgive my offenses. で、毎朝、バンチャカルパタルピアスチャート、その、挨拶をするんですけど、それは、ただ、一日に一回、形式的にやるのではなく、この、一日中、そういう態度であるべきであるということです。どういう態度かっていうと、このバンチャカルパタルピアスチャーというのは、どうか私の侮辱を、過ちをどうか許してください。そういう心情であります。So start the new year, of course, every day with this mood of humility. Krishna, please let me really get serious today. で、毎日私たちはそのクリシュナにどうか今日も真剣に、生きることができるようにと、そう祈るべきです。And with any devotees, how can we serve you? Humble state of mind. で、謙虚な態度で、どんな献身者にもどうやって使えられるだろうか。そういう心情です。The senior devotee who's really advanced thinks that everyone else is better devotee than him. で、非常に、高い段階にあるその成熟した献身者というのは、誰もが自分よりも素晴らしい優れた献身者であると、そう感じています。So he'll be wanting to serve everybody. ですから、みんなに仕えたいと、そう思います。The very junior devotee will think I'm advanced and everybody should serve me. で、初心者は自分こそがね、もう、アドバンスした高い、段階の献身者であると。だからみんな自分に仕えるべきであると、そう考えています。Srila Bhaktisiddhanta, he signed a letter, when someone would come and greet him and pay obeisances, he would say, Dasosmi, I'm your servant. で、バクチーサンタ・サラスバティは、彼のもとに、近づいてきて、そのぬかづく人に対して、私はあなたのしもべですと、そういうふうに、言っていました。And he really felt that way. そういう態度を持っていました。
Prabhupada, he was challenged once because he was talking about the Varnashram and first class, second class people and things like that. で、プラブパーダはそのバルナーシャラム制度におけるその第1級、第2級のっていうような、そういう、人々のカテゴライズについて話しているとき、And it was a group of students. で、その、学生のそういうグループに話していたんですね。So some were challenging, one challenge, so I see you're first class, sarcastically saying like that. で、その差別的な意識でそういうふうに言っていると、それはどうなのかと、そういうふうに僕は反論してくる人がいました。And Prabhupada said, I am 10th class. で、プラブパダは自分はもう第10級の人間であると、そう言いました。I'm the servant of everyone. で、私はみんなのしもべです。So and that was his mood, that in spite of the fact that he was the absolute head of ISKCON and the guru of everybody, and everybody would, completely surrender, not theoretically, he considered himself, it was his service. で、プラブパダはもう事実上イスコンのトップにいる人物であって、みんながプラブパダの従者であって、その言葉の上ではなく、実際事実上みんなが誰もがプラブパダにもう完全に従順に従っていた。そういう人たちで、あったわけです。でも、そういう人たちに対してプラブパダは自分はみんなのしもべであると、そういうふうに考えていました。It's a service. Sometimes you have to act as the boss, sometimes you have to act as a... でもその奉仕として彼はそのボスのような、指導者のようなそういう振る舞いをしていたわけです。But everything should be in a service attitude. でも、そういう立場にあっても、誰もがそのサービスアティテュード、その奉仕の精神で行うっていう、その奉仕の態度、そういう態度が必要です。Prabhupada used that word many, many times, service attitude, attitude of service. で、プラブパダはその奉仕の態度という言葉を何度も使われていました。And he's saying by this service attitude, you will get all blessings of Krishna, everything will come. で、そういう奉仕の精神、そういう態度によって、すべてがクリシュナから与えられている。そうおっしゃいました。So, Chama, tolerance, forgiveness. で、クシャマ、忍耐、許すということです。That's humble also. That's a service. その謙虚な、そういう態度で使えると。Like a teacher, you have to be patient. Students, sometimes you have to go over something over and over again. で、先生は何度も同じことを教えなければならない。そういう場合があります。それに、忍耐心が必要です。And as a student, also, we have to be patient because you have to go step by step. で、学生の方も一歩一歩習得していかなければならない。そういう意味で、忍耐が必要です。I heard one devotee speaking
he was talking about that movie, The Karate Kid. で、カラテキッドというその映画について、話している、そういう献身者がいました。So the old guy was, to teach him karate. So he said, paint the fence, go. で、その老子がですね、若い、生徒に、何ですか、防御、護身術を教えるわけです。Then I didn't see it, but I heard about it. But, many, many different ordinary things. But then he learned the karate moves, by doing the same thing over and over again. で、そこでは、何度も同じことを繰り返して、修練するということを学ぶということです。So anything, if you want to learn music, you want to learn anything, you have to learn the basics. で、音 So 楽でも何で also も、 we have to learn the basic. The basic thing is learn to have a service attitude. 音楽でも何でも同じです。基本をしっかり学ぶ必要があります。That will please Krishna. If someone is puffed up, even if they do something, so-called expertly, it won't please Krishna. でもそこで、謙虚な奉仕の態度で、挑まなければならないわけです。時には非常に、何かを上手に、できるかもしれません。でも、その思い上がった態度で、それを、いくら素晴らしいことをしても、それはクリシュナを喜ばすものではありません。So Krishna is like a parent. で、クリシュナは親みたいなものです。So when the child first starts walking, they fall down all the time. で、子供が歩き始め、何度も転ぶわけです。And the parents actually, they love it. And then when he gets up again, they like it even more. And they keep trying, and finally they can walk nicely. で、親は子供を愛しているので、何度も、転んでも立ち上がって、練習すると。なんだっけ。Then when we get really old, sometimes people try to walk and they can't walk, and then their children have to help them. で、それでも親はそれを助けてですね、何度も、サポートするわけです。で、最終的に歩く。で、また、大人になって、年取れば、今度は、年老いて、歩けなくなると。そしたならば、今度は子供が親を、助けるべきです。So Brahma is telling Krishna, you're my father. So please, just forgive me like a father. Arjuna said the same thing in chapter 11. で、ブラフマはここで、あなたは私の父親なので、私をどうか許すべきであると、そう言いました。それはバガバットギーターの第11章で、アルジュナもクリシュナに同じことを言っています。So Chama can also just mean, please forgive me, but that's the idea. は、どうか私を許してくださいと、そういうふうに解釈することもできます。Krishna forgives he automatically, but the devotee should have that attitude. でクリシュナはもう自動的に、許してくださいます。でも、献身者の方はそういう態度を持っているべきです。So let's start the new year by asking everybody to forgive our offenses. ですからその新年を始めるにあたって、冒涜を許すというところからスタートするべきです。The opposite would be we go and say, my dear Prabhu, I forgive all your offenses to me.
まあ、反対に、あなたは私の侮辱を許すべきですと、そう言うかもしれません。で私があなたの冒涜許してあげるって。ああ、That would be a puffed up position. でそれは傲慢な態度です。No, you please forgive my offenses. どうか私の冒涜を許してください。Because it's impossible not to make offenses, just big or small. で、多かれ少なかれ、何らかの侮辱とか冒涜とかを避けることはできません。But like I give the example of the subway, で、地下鉄の例を挙げたかと思います。if the car is, not very many people and I walk in and I bump into someone and step on their foot, they might get upset about it. で、そんなに混んでない、Say, well, you stupid, 車 what are 両 you doing? で、車両の中で、まだ空いてる、車両の中に私が駆け込んでって、その人の足を踏んだら、それは、文句言われるかもしれません。But when it's really full and they're pushing more and more people in and everybody gets smashed together, everybody just laughs, even though they're getting bumped around and they don't take offense. でも、もう、ぎゅうぎゅうの満員電車の中では、足を踏んだりですね、人をこうね、ガーって押されたりとかしてもですね、それをいちいち、それに腹を立てる人は、いないかと思います。So that's, the nature of the material world. それ We は get pushed around by the modes of nature. And sometimes we say things that are not very nice. で、これは物質世界の差がで、あります。人は物質自然の様式によって、押されていくわけです。But whatever we do when we're offering the Bhoga to Krishna, when we're doing a kirtan or whatever, we should start with smooth of, asking Krishna, please help me, help me, help me. ですから、キルタンにするにせよ、料理をするにせよ、どんな奉仕をするにしても、クリシュナどうか助けてください、どうか助けてください。そういう祈りを込めてするべきです。So the Bhagavatam, predicts the Kali Yuga and how different good qualities are going down, down, down. で、バガバタムでは、カリユガでは、良い質がどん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 衰退していくということが書かれています。With each day, religion, truthfulness, cleanliness. These are the 12 things that are going down. Religion, 清潔さ、何でした？清潔さ、宗教性、他に何でしたっけ？正直さ正直さ正直さ、はい。different good qualities that are going away in Kali Yuga. あと、慈悲心ですね。で、そういったものが日々、衰退、カリユガでは衰退していってるわけです。Forgiveness. 許すということ。A religion. 宗教性。One time in the Nomia, there were some kids were fighting. ある時飲み屋で、若者が喧嘩していた。Now, we didn't see that very rare in Japan, public fighting. で、公の場でそういう、殴り合ってるのってあんまり見ないですけど、日本では。And one old man was next to me, and he said, there's no religion. That's why these young people are like that. で、私の隣にいた老 Not 人 getting が、 any religious training. で、宗教、この子たちは宗教的な
訓練を受けていないんだ。そういうふうに言います。Religion, truthfulness. で、真実性。People tell lies, just normal. で、もう嘘がもうはびこっています。Like advertising, it's all lies. で、広告っていうのもほとんど嘘です。This can make you happy. で、あなたを幸せにしますよと。Then cleanliness, 清潔さ、forgiveness, 許し、mercy, 慈悲。 duration of life, 何ですか？ bodily Oh, I'm sorry, I missed. bodily strength. People were getting weaker and weaker in general. Of course, some people are very strong, and you hear about them, but compared to Bhima or something, they're nobody. 体力が衰えていくと。In the Jaipur Museum, they had the sword of one king, and that wasn't very long ago, king. 100ジャ years. イプールにそんな昔ではない、王様のなんかミュージアムがあります。That sword weighed 40 kilos. で、その刀が Pick it up. 40キロあるんですね。 But, it's a sword, so how powerful that man was. で、そんなね、そんな40キロある刀をですね、一人の男が持って、それで戦っていた。どんだけ力強いのか。And memory. で、記憶力が衰える。Of course, the memory of our computer and our iPhone and everything is going up and up, but our own memory is getting weaker and weaker. で、コンピューターとかiPhone の記憶力はどんどん上がっていくのに対して、私たちの記憶力はどんどん衰退していってます。So Prabhupada said that for the sages, their duty is to always forgive. で、聖者の義務っていうのは常に許すということ、それが義務であるとプラパーダは言っています。And forgiveness is the power of the brahmanas. 許すというのはブラフマナの力であると言っています。Devotees come and they want to be a brahmana. It means you have to learn to forgive. で、ディボティがそのブラフマナになりたければ、Tolerate. 忍耐、そして許す心というものを養わなければなりません。No situation will always be perfect. で、常に完璧なその状況っていうのはありえないわけです。So you have to tolerate, be patient. で、忍耐強くなければなりません。Like we have a lot of yoga teachers. So, the teacher may bend over and put his head on his feet or something backwards, and the student can't do that right away. でも例えばヨガの先生、ヨガティーチャーだったらもうね、足をですね、頭にくっつけたりとかですね、簡単に、できるわけですけど、生徒さんはいきなりですね、そんなことはできないわけです。But if you keep trying, practice step by step, then you can do it. It might take. でも、日々、一歩一歩修練していけば、やがてはできるようになるわけです。So everything's like that. And we have to tolerate other people, especially. Forgiving. すべてが、それと同じです。そのためには、Kshatriya's power is in his arms, and the Vaishya's power is in his money.
で、クシャトリアの力っていうのは、その、アーム、その、Arms is weapons and その fighting, power. 戦う力、であるわけです。で、売者の力っていうのはお金です。So governments want to have a big army, to be powerful. で、政府には、大きな、その、軍隊というものを、強力な軍隊を持っているわけです。If Vaishya wants to have a lot of money, then he's powerful. で、売者はたくさんのお金を持って、いれば力強いなということです。All right. よろしいでしょうか。So any comment, any question? Omideto gozaimasu. 何か質問やコメントありますでしょうか。Grumaj? Sometimes forgive the others more easy compared to forgive myself. Yeah, that's another thing. Then this case, その他の人を他人を許す、時には他人を許すことよりも自分を許すことが難しかったり、するんですけど、どうしたらよいでしょうかという質問ですけど、それはまた別のお話になるかと思います。Yeah. If we dwell on, being on our own things we've done wrong, then we get depressed and crazy, and that's a very common condition nowadays. 今日ではそうやって、自分を許せないことで、自分がうつ病になったり、するケースっていうのはよくあります。So we have to forgive ourselves also and carry on. で、また自分も許さなければなりません。That's another thing that's, nowadays there's a lot of studies, seminars amongst devotees, amongst non-devotees about forgiveness and books because, that was Jesus's big power, but, people talk about it, but gradually they don't forgive. Everyone should forgive me, but I won't forgive anybody. 今日ではその、献身者、またはその献身者でない人たちの社会でも、この許しをテーマにしたセミナーというのが非常に多くなっていっています。で、私たちはイエス・キリストのようにね、のような寛大さで許すっていうことは簡単ではないわけです。All right, so work on it. ですから、その取り組んでいってください。All right, that's a good point. Guru Maharaj, thank you very much. Your class. So, and I'm very interesting in the Brahma attitude because one sense formality, Brahma and Krishna, but another sense very dear to Brahma to Krishna. Both mood with I feel there's purport. One second. 今日の感じたんですけど、その
ブラマーがクリシュナに謝っているというか、許してくださるべきだっていう、そういう文章を見てると、すごく正式なフォーマルなムードもあるし、親しみもあるし、その両方を文章からちょっと感じることができたので、その話をしました。Thank you. So this is what we all have to, we're all in a tolerant, patient mood, and we can become a very powerful group. で、私たちがみんなこの忍耐、と許すということを一人一人が身につけたのは非常に強力なグループを作ることができます。And it's not easy sometimes. 時にはそれは簡単ではないかもしれません。But myself, I find sometimes I try asking someone to do something and I get impatient because it doesn't happen. And then sometimes years later, they do it. で、私は時々なかなかうまくことがいかないということに対して、忍耐強く耐えてると、何年後にそれがうまくいくようになると。やって And く we れる。 realize, they wanted to do it like many things I want to do, but I just don't get it done. Finally, you get it done. And just somehow or other, well, like Prabhupada, he got that order from his guru, but it was so many years before he was able to go to the West, but he was always getting ready and trying. でもやろうと思ってできない。で、最終的にできるようになるっていう、そういう時間がかかる場合があるわけです。で、プラブパダもですね、西洋に行って、プリーチングするっていうことも、に関してもそうだったわけです。Okay. よろしいでしょうか。Also, this I'm impressed. Brahma said to Krishna, "You should forgive me." This is this request sometimes difficult. This is Krishna, Brahma, no false ego. If we have the false ego, I think difficult to say like this. Yeah, if we think I'm great, like I said, we'll then go, I forgive you, Prabhu. In other words, you're very offensive, but I'm so great, I forgive you. That won't create any good relationships. This is should according to relationship, and sometimes cannot say, because Brahma said to Krishna, "You should forgive me." Please forgive me. Yeah. I don't deserve it, but I. 今日のこのブラフマーの祈りで、さっき三谷さんがしてくださったポイントなんですけど、そのブラフマーは、どうか、私を、
許すべきですと、いうふうに言ってるところが非常にこう、違和感を感じたというのもあるし、すごく印象に残ってるんですけど、それはこう、やっぱそういう関係ができてるから言えること、なのでしょうかと。で、時にはその関係においてはそういうことを言うっていうのはちょっと難しいんではないか、思うんですけど、You should forgive me っていうのは、って僕は言ったんですけど、グルマラジは、please どうか私を許してくださいっていう、そういう態度であったっていうね、ということです。で、かえってそれがなんかこう、エゴがない、エゴがあると、なんかそれって難しいのかなっていう、そう思いました。So anyway, forgiveness, tolerance, patience. Remember, they all go together. Can't have one without the other. ですから、forgiveness and patience、Tolerance and patience. 耐えることと、鳥羽澄さん、トレートとペーション、どう使い分けるの？耐えるっていうことと私も忍耐というふうに、忍耐ですよね。一緒、トロレントとペーション、どういうふうに日本語に、と忍ぶ、忍耐。どういうふうに使い分けるんですか、日本語これ。難しいですよね。Okay. トロレントとペーション。ちょっと辞書で調べた方がいい。その二つと、それと、許す、この三つを覚えておいてください。Like sometimes we realize that, like say in a big jutai, what can you do? If you're just impatient, you go crazy. 時には渋滞にはまっちゃったら、もう耐えるしかないわけですね。そこでもうね、それを耐えなければ、もうね、頭がおかしくなるわけです。You just have to sit there and go with the ただ、flow. 車で座って、ね、耐え忍んでおかなければならないわけです。Then you can just chant, listen to lecture and just wait for the traffic to move. Or you can just blow your horn and keep trying to change lanes and get really angry and, what's the use of it? 渋滞から解放されるまで、もうね、そこで座って、チャンティングするか、またはレクチャーを聞くか、またはずっとクラクション鳴らしっぱなしでですね、文句をね、ずっとね、言い続けるのかということです。ペーション。Hare Krishna. 他に何か質問とかコメントありますか？ちょっと、マルさんですけど、なんかペーシャンスっていうのは嫌なことでも起こらず平常心のまま受け止めること。トラレンスっていうのは嫌なことに怒りを感じても、それを殺して平静に対応することです。ありがとうございます。も微妙ですね。ちょっとトラレンスの方が結構我慢してるんですかね、もっと。本当嫌だけど怒りも感じているんだけど、でも
平静に対応すること。ペーシャンスの方は怒らないで、平常心でそのまま受け止めていること。勉強になりました。まあ、なんかこう、理解の上でそうですね。しのぶっていうことですかね。どっちでしょうね、私たち。All right. Thank you very much. Then, ありがとうございました。よろしいでしょうか。ありがとうございました。Thank you very much. Tomorrow, we asked Karna Sindhu Prabhu to give us class. Good. And then next day, Wednesday, will be Saturday Prabhu. Good. But Thursday and your day, and then Friday is also Vasishka Prabhu is still in India and is not available. So will you give us class on 5th and Yeah, 6th? I'll try. Should be all right. Yes, I'll make sure on the WhatsApp. Okay. 朝カラナシンジさんにお願いしています。そし And て let's get this Zoom thing straightened out so we just have the same link every day. But today, well, it's still only 11. We used to get like 17, and it's not, this has happened way before the New Year's, because they don't have the link. So, but Happy New Year. この間は17人だったので、今日11人とリンクの方をちゃんとしてくださいということです。ちょっと私、リンクのこと本当わかんないので、この Others moved around, go over down a little bit. And Ishwar is in Mayapur. Jai. Srimad Bhagavatam ki jai. じゃあ、 Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I see the temple pictures. There was a yagya and then a really big book table with devotees standing there. It's very good. Looked good. Some Bhagavad Gita sold. Bhagavatam sets, any? I don't exactly result, but Bhagavatam, not sure. I don't. Too many people, so many. Complete park. Well, that's nice. That's what we want. I hope, right? Right. That's why we make temples, so people can come. Temples for, anybody can do a little service just by bowing down a little bit or giving a banana to the deities or something. Okay, Haribo, Haribo, Haribo. Hare Krishna, His Holiness Kavicandra Swami Maharaj ki jai. Srimad Bhagavatam ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Purnamani Hare Hare. Hare Krishna. ありがとうございました。それじゃあまた明日。ありがとうございました。ありがとうございました。では、明日、カルナシンドゥさんです。はい。これは、通訳は、チャイタラマッタさんということなんです。アナンダムルティさん。アナンダムルティさん。はい、わかりました。よろしくお願いします。はい、お願いします。ハレクリシナ。